ndikulandireni kuno ku Times TV ku program yapadera imene tikhetho kambirana nkhani yofunikira kwambiri yokhuzana ndi ngozi kwa madzidzidzi komanso nkhani ya kasamalidwe ka zachilengedwe zathu. Programu iyi akutipatsira ndi Cadecom amenenso amalandira thandizo kuchokera ku Irish Aid kudzeranso bungwe lija la Troka. Ndiyeno mu studio muno ndi akatswiri osiyanasiyana amene tikhetho kambirana nawo nkhani imeneyi. Ndiye ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Dzina langa ndine Matthews Malata. Ndimonga ndafotokozera kuti lero lino tikhala tikuchita zokambirana zathu zapaderadera. Zokambirana zimenezi zikulunjika kwambiri pa nkhani ya mmene dziko la Malawi likuchitira pa nkhani yokhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana kapena kuti mapolisi zosiyanasiyana komanso malamulo osiyanasiyana pa nkhani ya kasamalidwe ka zachilengedwe zathu komanso nkhani ija ya ngozi kwa madzidzidzi kuzichepetsa komanso kuonetsetsa kuti tikubwezeretsa miyoyo ya anthu komanso zinthu zosiyanasiyana mchimake. Ndiye ndinene kuti programu ikufikani pansi pa ntchito ija amanena kuti Advocacy for Improved Livelihood Resilience and Sustainable Development in Malawi imene anzathu a Cadecom akugwira kuno ku Malawi maboma a Balaka, Machinga komanso ku Chikwawa. Ndiyeno tikhale kulunjika kwambiri nkhani zokhudza maboma amenewa Machinga, ku Chikwawa komanso Balaka chifukwa kumeneko kuli nkhani zimene zakhala zikuchitika tikangana kumapira chachikala tikapitanso chakwa Ngabuko ndi madera ena kuchitika zinthu zosiyanasiyana. Ndiyeno ma case studies athu akhala ochokera maboma amenewa kuti tilunjike kuti kodi tingatani ngati dziko pa nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi chilengedwe komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mudziwanso ndipo padali pano tili mnyengo ija yodzala mitengo. Ndiye tiyang'anenso kuti kodi tikamakudzala mitengo kokhazitikwanira kapena mafunikanso kuti tikepo mfundo zina zoti zitithandize kuti titetezenso mitengo imene tili nayo. Ndiye mu studio muno ndiyambe kumanja kwangaku ndi Bambo Hastings Banda amene ndi environmental officer kuchokera ku Environmental Affairs Department. Takulandirani. Zomwe kwambiri. Tikapita uko muonanso ndithu kuti ndi senior chief chamba kuchokera komwe ku Machinga. Ule mwana mfumu. Zomwe kwambiri. Mbali nayo tili ndi Bambo Peter Chimangeni amene ndi director of recovery as well as resilience ku Department of Disaster Management Affairs DODMA. Timangolena kuti nthambi je maona nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Takulandirani Bambo Chimangeni. Thank you, Marcus. Komanso mbali yakwinako tili ndi Mayi Mary Enoch amene achokeranso ndithu ku Mitawa mudzi mwa Mitawa mwa senior group Mitawa komwe kwa chamba komweko. Takulandiraniso kuti mwatipeza madzawo tili limodzi okambira nazi. Chabwino. So nkhani kuti tiyambe ndikanakonda tiyambire pansi penipeni nthathu ndiyochepa komabe tichita monena kuti zonse ziyende bwinobwino. Mafuna tiyambire nda mfumu kuti mnatifotokozera kuti kodi ndi mavuto ati amene pakadali pano mukumana nawo ku Machinga tikangana zimene zochitika ku mapiri achikala komanso zinthu zina ndi zina. Zomwe kwambiri ndatokoza chifukwa chakuti ndapezeka kuno lero. Mutikwezerakonso mawu kuti anthu azimva bwinobwino. Zomwe kwambiri ndili wothokoza chifukwa chakuti ndapezeka kuno lero kudza yankhula zimene zikuchitika kwathu ku Machingaku. Ku Machingaku kuli mavuto akulu ndipo ndiwoopsa oti tikangwalekerera ndiye kuti Machinga yaonongeka mbali imene yoyo chifukwa tinali ndi phiri limene timati Chikala Hills pakali pano pasi Chikala Hills koma ndi Chikala Chipalamba. Tsono kumene koko kuphiriko ndiyo kwa bweranso mwayi atikumbira scheme yayikulu kwambiri 2.1 billion ayimbanga kuchokera kulingoni kuntundako. Koma chomvesa chisoni pano ndikuyankhula pano phiri lija lonse latha. Ndiye sogolola sikimu yathu sitikuonekanso bwinobwino. Pakali pano pa anthu angolowa kulima minda kumanga zinyumba kuchita china chilichonse chofunikira choti kumene tikupitaku ndi mmene nyengo ikukaliramo siku lina tizamva kuti kuchikala hilo anthu apita. Kuma zafika pamene pabwanja mfumu popeza ino mukudziwa mmene zinalili kale komanso mmene zili pano chavuta ndi chani? Zomwe kwambiri poyamba pamene panadusira zinthu poyamba mapiri
anali m'manja mwa mafumu. Poyambirira kumbuyoko mapiri anali m'manja mwa mafumu. Ndiye tinakhala kenaka ndiye akuforestry ananena kuti yasoni mapiri atenga akuforestry. Pamenepo pamene panayamba sopano kusayenda kwa zinthu bwino. Chifukwa mafumu sopano anangokhala za lalende kuti aziwe kuti kodi umwini ndi chani. Ndiye timangoti kuyangana ku forestry nkuziyangana ife, kuyangana ku forestry nkuziyangana ife. Koma ta forestry ati magwira ntchito limodzi. Samatero kapena adakuchotsa ndi mphamvu zina ndi zina. Iyayi tikugwirira ntchito limodzi ndipo tikugwiriza naso koma pali kalupu holo pena pake. Kataka fotokozeni. Kamene koko kuti a forest amatithandiza kudzala mitengo china chilichonse ngakhale kugwira ujeni makala, kugwira makala amachita patrol kuzungulira kunduku makala aja akatenga azinjinga akatenga kupita nawo ku polisi iko kayama kafika kwa magistrate kazimatani sono poteropo anthu anayamba kufoka sopano kuti akugwira anthu a forest ife kumayimbira m'manja koma lero akapita kuboma kuja ku magistrate kuja milandu ija si kufika kaimatera pati komano ife tinayesesa kwambiri kuti tigwire ntchito ndipo timagwira koma anthu aja sopano anayamba kulusa kumatenga ndizi kwacha nthungo nkwangu kumaenda nazo sono kufuna kulimbana ndi ifeyo ine siku lina nitachigwira chikambu chachikulu kupita cha ku forest kukana mwaigwira noka gali mondaipo ndayigwira ndeka ndanya matanga community policy kupita kumenje ndayigwira muno bwino mpaka kupita nawo kubomako nkwasira kuti ife mbali yatu tatana nayo tikukusira ya 2-3 days usiku poti nyumba yanga ili mpepete mwasiwo ndi anangobwera cha mawani ufumu ndi makala chisale chani ndi akasanka kuti mukuimva ndi kuimva anabwera ku nyumba kwanu makala ndi ufumu chisale chani ndiye nati makala ndi ufumu bula usale ufumu makala wazipita pamenepo nditu nachita nayanga choncho nditu koma sina anabwera ndi ndani eni aje makala aja aja tinagwira aja chifukwa anthu amakhala ambirimbiri amakalawo ndi anthu olusa amalenda ndimapanga sayenda kuti abola usale ufumu makala azipita makala wapite koma ufumu usale chabwino ya kusenza kuti mwafika ponena kuti mwagonja kugonja aisi tinagonja chabwino mogwira ndazatu aku forest ntchito ikugwiratu chamakaso tithokoze kwambiri ambuya wadalisa anzatu akadiko ndamene agwira ntchito ikulu ndamene akugwira ntchito yaikulu pakali pano alembando 3000 kuti azale mitengo masiku akubwera wa for 4 years ndiye kuti pilirija litani lilongosoka komano pempho twe takati kupempha kuti kodi kuntundako atabwera anzatu awachitetezo kuzati tandita sizingateke chifukwa siku lina anabwera osi madirectors aku forestry ku agriculture ine nali momo tinangokwera pili pang'ono sindakafika kumapeto miyala muzione chibalima ichi wana ugendani anthu ali ameneyo miyala tonse tinatawa anthu ndolusa kumeneko ndiwoopya chabwino bambo tu anthu ndiwoopya makala chabwino so tibwerabe kwa inu koma mene ofana ndipite kwa Mayi Mary Enoch zimene akamba mfumu mwazimva inu ndi munthu amayi tiyamakamba nkhani yakusintha kwa nyengo tiyamakamba nkhani yakuonongeka kwa chilengedwe timayang'ananso kuti amayi akukhudzidwa motani timafuna mutifotokozera kumbali yanu kuti mukumana ndi zotani kuli chani kumudziko kunyumba kuli mavuto akulu pela chikala tiye chamba kusintha kwa nyengo kwafikisa mavuto ena madera choyambirira lero kuti kuli ana ang'ono ana akumakumuka ena ifa kumene kutentha kwambiri komanso matenda osegula mmiri kuonjeza pamenepo nene kuti nyengo yathu imene panopa ikulani kuti ikusiyana zaka zonse za mbuyozi anthu amati kafika mwezi wa December mmera unali osangala kwambiri mvula simatali kuti simavuta kwa pakale panopa kusintha kwa nyengo panopa mvula ikuvuta kuti panopa mmera tazana ife panopa wauma tingutukuza kuti kodi Mulungu ati pasaliti mvula tine utani kuti tizaleso kawiri mavuto ndithu tili nawo ndiye mukuona kuti nkhani ya mwina kusintha kwa nyengo makambapo nkhani ya mwina kutentha kwambiri ena amati ma heat wave komanso zimene zochitika kuti kuti nkhani za makala zimene zobweretsa ngati nkhondo pakati pa anthu inu ngati anthu amayi mumakhudzidwa bwanji moyo wanu wa tsiku ndi tsiku kukhuzidwa kwambiri ndipo zimene anene akupatiye chechambazija ndizoonadi
ndipo ife metukhawa kukomo tili pachiopsezo chino kuti sogolola la sitikuliona kutana kuti panthawi imene kubwera nyengo ya zuwali kumabweranso kuti kutha kwa mitengo kubwera chimphepo chikuno kwasuma nyumbani pompano kunali chido wapita uja kwambiri pano kotero kuti panthawi imene timadala kuti zake zatusambwe mati chilengero chikhala chambiri kuti mphepo imatha kulimbana chani kuti ndi mitengo chero kuti kamafika kudera imafika yochepa koma pano pa mphepo ikamabwera yambiri kungolusa chosama nyumbani pena kumavulala de anaso kumavulala muti tino kuti pazimai tikukuzweni kuti sogola ife sitani kodi siri kuyenda bwino chifukwa yani kodi kusintha kwa nyengo komanso ndikuona ngati chani kodi makala timamva kuti azimai maenda mitunda itali kala kumene kuzima zuka mama kwambiri ena kuchiridwa chipongwe ena kugwiridwa sizoti kudera kwanu kunkhani ngati zimene zilikonso kapena sizimakukudzani nkhani zonena kuti kukafuna azimai mtunda utali mkuni zimene ndizoonadi poyambirirapo zimayenda bwino chifukwa matamuna kufuna forest yankuni koma sasa unyama utani kodi kumapita kuma sunga lompe mopanda forest timata malipira zipaso matilipirisa opanda ndama amatani kodi amabwezero na unoka yayi anthu amene ali kumene kakuma ndi mavuto akati omwewa ndi anthu omwe amene akupezeka kuti akadulanso makala amene kudandaulawa mukuona ngati chimene chikuchititsa ndi chani kuti mwina asamazindikire kuti zimene tikuchitazi zimwatibweretsera mavuto awa mwina tikanasintha kapena kusiya kumene kuti ambochita zinthu zina vuto lakona pati vuto lina kuti kusamvesesana chifukwa chonena kuti kumemeza misonkhano takati kumemeza kuti anthu akhale ngati ali osinthika atani kodi anthu asinthike kwa panthawi tukali tupanga meeting yopanga misonkhano kuti mwa magulupu ma village kuti anthu mana kuti ife sura kana kali kose mwauta amene madalira abwere kuti kumaifu makasi tingase kutani kuti stingasiye kudula ndembona kuno kuti anthu amene ali mbeli zida ndamali ndi zida mpaka makazo tani kodi zimakazo siyana chabwino mmene mundimene atambira nkhani yathu pano pa Times tindizo kambira zapadera zimene atikonzera Cadecom mothandizidwa ndi Irish Aid komanso Troca tikuyangana kwambiri mmene tikuchitira ngati dziko pa nkhani yokhazikitsa kapena kulola kuti ndondomeko zosiyanasiyana zimene tinazo pa nkhani ya zachilengedwe komanso mavuto angozogwa mwadzidzidzi zogwira ntchito yotani dziko mwathu muno ndiye tikuyangananso kwambiri ma case studies kapena zitsanzo zakubalaka kuchikwawa komanso machinga kumene Cadecom akugwirako ntchito ndiyeno amayamba nkhani ndi senior chief chamba komanso Mai Mary kutiuza mmene situation ili pa ground Chikala Hills ena mmadziwa ndi malo amene ndopatsa chidwi basi kumbali ngati ya zokopa alendo koma kumene kujako sikuli bwino kwaipa ndipo zokhala ngati zafika ponena kuti pa mwana wakanaphala ndefalifatu unike kuti koditso pano kodi tilibe malamulo tilibe ndondomeko anzata forest mwina atipanga join Taina koma mafuna ndiyambe ndi bambo Hastings Banda kuchokera ku Environmental Affairs Department kuti mwina dziko mwathu muno ndi malamulo otani amene mwina tinakhazikitsa komanso ndondomeko zotani zimene zikuyenda kuti ziteteze chilengedwe komanso balinga ndi mmene afotokozera makosanawa komanso afumu athu mukuona ngati ndi zachilengedwe ziti zina zimene zili pa chiopsezo chifukwa kukamba nkhani ya makala koma pali zambiri zikoma kwambiri Matthews choyambirira mwina ndifotokoze kuti ngati dziko tikumaladi ndi mavuto osiyanasiyana makamaka kuonongeka kwa chilengedwe mudziko lathu muno izi zikudza pamene ngati dziko takhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana ngati boma pamene tikupanga implement ndondomeko zosiyanasiyana ndipo ndondomekozi zilipo zosiyanasiyana tili ndi ma policies tilinso komanso ndi ma acts mwachitsanzo tili ndi Environment Management Act ya 2017 tilinso ndi
disaster risk management, komanso tili ndi forest act. Yes. Izi ndi ndondomeko mwa zina zimene zinakhazikitsidwa kuti zithandizire kusamala chilengedwe. Ndiye mwafunso lanu kuti ndi za chilengedwe ziti zinaso zimene zili pa chiopsezo ndi zambiri. Pachulidwa nkhani ya makala imene ndi nkhani ya kusakatsika kwa nkhalango, komanso pali nkhani ya encroachment makamaka kulowerera malo otetezeka, ma national parks, ma forest reserve, komanso mwina kukalima mphepete kwambiri mwachani mwa madambo kapena mitsinje. Izinso ndi zina zimene zimayika pa chiopsezo za chilengedwe zina muno Malawi. Ndiyeno mukangana mwina mavuto amene atifotokozera mfumu komanso anthu ena Mai Mary, inuyo malingana ndi mphamvu zomwe munapatsidwa ndi constitution yathu chifukwa anadalira inuyo ngati nthambi mwachitsanzo Environment Affairs Department, mugwira ntchito bwanji ndi adindo mwachitsanzo ngati ku forestry, ku disaster, pofuna kuonetsetsa kuti nkhani izizi mwina tizipita chitsogolo tizoona kusintha? Yeah, zikoma kwambiri. Ngati Environmental Affairs Department, nthambi imodzi ya boma imene imang'ana za chilengedwe, timagwira ntchito ndi ma department ena komanso ma ministries ena, kuphatikizapo department ya forestry, azathu akulanzi, azathu aku disaster. Mwachitsanzo tili ndi makomiti osiyanasiyana amene amakhala ma platform okumanira nawo kuti tizikambirana nkhani zosiyanasiyana zamene tingasamalire za chilengedwe. Imodzi mwa makomiti amenewa ndi National Technical Committee on Climate Change and Disaster Risk Management. Komiti imene imuladindo osiyanasiyana pafupifupi kuchokera ku maunduna onse ndi ma department onse ndi ma agencies onse aboma amakumana ndi kuunika kuti kodi tingasamale bwanji za chilengedwe, komanso tingapitise bwanji patsogolo nkhani za kusintha kwa nyengo. Komanso mmene ndanenera komiti imene panopa tinayisakaniza si climate change yokha, komanso ndi disaster risk management chifukwa nkhani izi zimendera limodzi. Komiti ngati komiti pali makhala ma directors osiyanasiyana imene ndakambira kuti National Committee, Technical Committee on Climate Change and Disaster Risk Management. Muli ma directors at director level from different institutions, government, MTS, komanso muli ma academia, anthu ochokera ku school za ukachenjede, komanso muli representation ya CSO, komanso amene amatithandizira popanga implement ndondomeko zosiyanasiyana amene timati ma donors. So ndi komiti imene imayang'ana kukhala pansi ndi kuyang'ana kuti kodi tipange bwanji kuti tipititse patsogolo nkhani za kusintha kwa nyengo komanso za ngozi zogwa madzidzidzi. Tilinso ndi komiti ya National Steering Committee on Climate Change imene ndiyofanana nako ndi komiti imene inalongosola poyambayi, koma iyi sopano imakhala at a higher level where the principal secretaries from all the ministries amakhaso akukumana nkuunika ichi ndichi ndondomeko inakhazikitsidwa chifukwa choti tinazindikira kuti nkhani za kusamala chilengedwe, nkhani za kusintha kwa nyengo komanso nkhani za ngozi zogwa madzidzidzi si za department imodzi, ndi za ma department osiyanasiyana zimafuna kukhala pansi, a forestry khali pamodzi, a environment, akulanzi, aku disaster eni yake ndi ena onse azachuma chifukwa nkhaniso yokhudzana ndi zachuma. Ndiye mwina mongotsekulira nditha kulongosola choncho kuti pali ma platform osiyanasiyana amene anakhazikitsidwa kuti anthu azikumana ndi kumakambirana nkhani zimenezi. Chabwino, tathokoza ifa cha kufotokoza kwanu, ngakhalebe mwina ndibwerabe mukhale mukulingalira chifukwa kwambiri anthu amang'ana inu yofana imene apatsidwa mphamvu ndi malamulo. Tudza palisa forestry koma mmagwira ntchito limodzi, ndipo nthawi zambiri anthu amanena kuti mwina pang'ono pokha pamakhala ngati kulekelera. Ndiye muyankhabe kuona ufuna ndipemphe bambo Chimangeni kuti zimene zochitika madera amenewa tukamba za kumachinga wangabu komanso kuchikwawa Balaka, chikala ndi chitsanzo chimodzi chabe, koma tikamakamba nkhani ya ngozi zogwa madzidzidzi tisayiwalenso ngati kulowa Shire, komanso ku Balaka Serene Shadow area, komanso tikuona kuti anthu akupitirizabe kuononga zachilengedwe zimene zilipo. Iniyo ngati munthu amene mafuna osati mzingo yang'ana za response
koma kuonetsetsa kuti anthu akudzilimbira pamene ngozi zokamwadzidzi zikuchitika. Mukuona ngati zikuchitikazi kupanga frustrate bwanji ntchito imene mwina kuti mukwaniritse komanso mugwire? Zikomo kwambiri Matthews. Pali zinthu zingapo mufane pange center kwambiri kuyankha funso lanu pa zinthu ziwiri. Yes. Chinthu choyamba timati sustainable use of the resources, natural resources. Zimathandiza kuti ena amanena kuti dziko lidabwereka kwa makolo anatipatsa makolo athu tinatenga kwa iwo ndipo tabwereka kwa ana athu amene tili nawo. But the key word is sustainable use of the resources. Mufani pange center pamene. Chachiwiri timati risk avoidance or not prevention. Matthews mukaona zimene zikuchitika akamba afumu athu komanso community member kalime kuchitika kumachinga kunena kuti ali pa chiopsezo chonena kuti even madzi mitsinje amene akumwa madzi akutenga madzi anokhoza kuuma. Pamene potataya ngodya imodzi ya sustainable use. Ndipo mafuna nene pano kunena kuti chinthu choyambirira kupewa ngozi. Ndikuonetsa kuti risk yopangisa ngoziyo hazard yo usakhale pafupi. Zimene zikuchitika mdziko muno mwachitsanzo chikala hiyo tikunena mbali na kuti tili ndi climate change effects amene akubwera amene akuonetsa kuti nthawi zinthu kuandira mvula zochuluka kwambiri pa nthawi yochepa. Kuti dziko kapena kuti mudzi ukathe kuchilandira chiopsezo imene chichachi that hazard ndikuyipanga neutralize akwena kukhandizo eneleza chichoyamba mwa icho ndi mitengo imene mayendera kulo chuluka icha ndikuyipanga hodi madzi ndikulowa pansi. Pamene chizungati chabwera chimene ndikupeza nthaka chimbalanganda yopanda kale konse ndi madzi amangothamanga ndili ngozi chitayipota pamene. Ndiye china chimene chikuvuta mitsinje yathu ana ulikhoza kuuma mitsinje ikuma kale kuti pamene taononga nkhalango zathu madzi aja akamabwera akubwera ndi madoti siltation. Mukapita kunsanje kulowa shira mukuona kuti luwo kumangira bridge mwe mundu azidutsa papa koma ukaphonya pita pambali. Madzi akusiya njira yawo. Madzi akusiya njira ngoyenda basi chiyendeyende pali ponse ungophwasula. Imene chandicho phezera chokwambiri imene dziko tili nacho nati tisamale nacho. Chifukwa kuti mabridge amene akumangidwa mangu kudzakhala useless. Pali ponse pazakhala pakwenda madzi chifukwa machannels amadzi akwiririra. Ndoti ndalama zaboma moti zikanagula mankhwala tizingomangira pa bridge zikonongeka. Ndiye mukangana ma aspects amenewa chokupitsa ndi chakuti community imene tikufuna tiyipange tiyiteteze yoti ilibe kuthekera kozimira payo kamwena kuthandiza kuti mwina ngozi ikachitika kuti mwina athe kubwezeretsa. Ndi mmene sili patsogolo kuwonongaso. Ananena mfumu kuti kupita kuphiri kwegedero nathamakala. Zoopsa tuka basi. Zoopsa kwambiri. Ndiye timanena kuti ngati community sizindikira udindo wawo responsibility yawo kuti kusamala chilengedwe icho chikuthandiza kusamalira iwowo komanso ana awo amene akubwera. Ndiye kuti dziko lino tikhale mavuto atsiku ndi tsiku. Mpaka lino kagogodera mfumu kuti ufumu ndi makala mufuna chani? Mufuna chani? Zikachitika anthu amene akuthamanga kuti afuna chani? Chithandizo koma tiwathandize. Ndiye zimakhoya kumathandizo thandiza anthu ochepa. Koma pano pazakhala kuti tsopano dziko lonse left and right tikulandira maripoti angozogoma dzidzidzi tsiku ndi tsiku. Olombe bwera chidoyo kumachinga kunavuta atu. Ndi gawo limodzi umene unakhanga tiso kunavuta kwambiri. In fact imfa imodzi yachitikasa kumachinga komwe. Chido adabwera ndi mphepo. To neutralize speed ya mphepo timadziwa mitengo imagwira ntchito. Ndingati pa nyumba pathu mitengo palibe mapiri mitengo tamaliza. Tembeza kuti mphepo imeneyo isiya chonongo chachikulu kwambiri pamene kutuluka pamene kulowa. Chabwino mafano kufunsira anzathu kutotima kawiri tumakamba nkhani yonena kuti tichepetse ngozi zakamwadzidzi mwina tisamutse anthu asamakhale madera amene mwina pali chiopsezo. Mukugwiritsa ntchito malamulo ati tili pati komanso ntchito imene ikuyenda motani anthu atadziwa chifukwa zikukhala timangozungulira modzimodzi chaka ndi chaka mangotenga mapero chimanga ufa umangowagayira anthu zikukhala ngati kuti ena progress sakuyiona kuti kodi mutani kwenikweni anzathu kutotima. Zikomo kwambiri. Progress ilipo.
ndipo ngodya yathu yanchito imene tikugwira yosamutsa anthu malo amene ali ochiopsezo kupita ku mtunda or kupita malo amene ali abwino tikuyigwira pa ngodya ya risk reduction imene manena kuti risk avoidance. Ngati anthuwo ali malo ochiopsezo ndikosavuta kuti chiopsezo chikafika chipange turn to a disaster. Ndiye ntchito ikuyenda bwino monga mukumbukira kuti mu 2023 tinalamula nyuwani limene chimodzi mwa icho ndikuti kupanga mandate department kuti ikhoza kupanga declare malo ena kuti ndi malo osayenera kukhalapo anthu high risk areas pachizungu. Ndiye tinayambapo ngakhale tikupanga ma regulations panopa kuti linkani mupanga regulation kuti tiyike bwino zonse tizikhoza. Lamulo analisaini ya 2023 president analisaina kuti yambo kugwira ntchito. Ndithu ndemwe ati sikugwira ntchito bwinobwino mufuna so kupange timamoti ngono kapena zuyenda motani kuti anthu amvetsetse chimene tikambiyana pano. Sono mafizuka tikaona lamulo lija mu mene lili mu act Yes, likufunika kuti nthauzira bwino kwa paderaso kuonjezera kuti zinthu zimveke bwino mmene muti kupanga tikunena kuti tipange declare malo kuti is a high risk area. Kuti mupange declare mutsatira njira zanje mukapanga declare anthu akafuna kusuntha asuntha bwanji chiyekeze musochimu mwachitsanzo chake. So for example musochi pakufunika kupanga ma assessments kuti malo likalinga phiraji la soji malo likhoza kuenda choko paphiri wakafika pamusi ndi pati pamene ndikuti apa ndi safe zone uku ndi high risk area. Ndiye kupanga define zinthu zonsezo komanso responsibilities anthu osiyana-siyana amene ali mu azigwino choti imene regulation tikupangire kumene inepo chimangeni mutithandizeko pale mwalangazira is obvious. Chifukwa tindi malamulo a forestry tindi malamulo a lands nkhani ya settlements mapiri tisakhaleko malamulo alipo kale. Is there any need kuti kapange so define kuti this is a high risk area kamene tikwiza ntchito malamulo amene alipo kale kuti mapiri mosakhala mbali mwa mtsinje ndi mosakhala. I think timatakhala kunena zonsezi ndemona kuti kupanga define ma regulations akuthandiza kuthetsa vuto kapena mwina tiyang'ane chimene chipangiso ndi vuto likhalepo ndi chani. Chifukwa all along timadziwa ndithu kuti kukhala muphiri ndi zolakwika ndivi na Eskom outer board samalolera kuti akapereke ma services awo kwa anthu kana khale zimachitikabe. So do we need malamulo ena kapena tiyang'ane kuti pativuta ndipatipo kuti tigonjetse chinthu chimene tiphinjacho kwa nthawi itali. Chabwino ndimafuna ndiyapo kunena kuti tangokhala dika tipange malamulo onjezera wa sitangokhala ya ndikamba pano tasamutsa mabanja yakokwana kufupi 10,000 kupita ku Malawi kumakhanga asamunga apita ku mtunda ku munamvako za Fred Buchen ku Chiradzulu anthu amajana asamunga anapita Malawi chimodzi muzilapanga zimenezo ku Palombe. So ntchito yamba kali kugwira kubwera kwalo mmene fali ngopanga lingonjezera kupanga strength mmene tizipangira ntchito imene. For example lamulana kuti anthu mupange degree ya malo pamene anthu ajakunena kuti ya ife mufamu ngati siyeko mwene munthu mudigire chinthu munthu mukagosa mutsale ukamponya pachire. You see, so those aspects afunika madzi zipata ndisina zotero kumene tachokwako topanga zimene tinasamutsana wajati ukapatsa skulu tasamutsira zina ndi zina. So we want to put this in context kuti tikasamutsana education responsibility yakutani akuagirikaji abwirapanga there is a loss of livelihoods in some extent. Mukasamutsana mukapitisa malo ena amene mudede access but livelihoods zawo nali kumnyanja komanso mafumu muthana ubwanji fapena mwana kuti mwalichotsera anthu athu mwalichotsa ufumu isimakhala yopanda anthu. I would like to give a very good example. Yes. So what has happened ku East Bank? Immediately masamutsa anasamanga mafumu. Amanyamuka mafumu ya mafumu sunati. Ananyamuka mafumu nakakharako. Anakanga mafumu. Mazina paper mama na mapita anali malabe. Kuna libika manali kwa makhawo tamene. Kumangati mwasamutsa ngapanga integrated community ina. Finance operational a guidance really mafumu amene ndakanga hano bwanji. So this is when we can ask some regulation tuna na ija. Chabwino. So makamazano a 2023 mulamulo limene munayikidwa ndondomeko yakuti pakhale komiti yapadera limene idzithandiza kuonetsetsa kuti ntchito zimenezi zikuyenda bwino. Timafuna tifunse kuti kodi komiti manager inakhazikitsidwa komanso mu lamulo limene lija muli nkhani yokhazikitsa thumba lapaderadera disaster risk management fund ka trust kumapetoko. Cholinga chena kuti timangodalira tipati chani unforeseen vote ku parliament sitimachita plan
chimangoti basi zikatigwera zingakhalie ndi momwemo. So lamulo likabweretsa this fund kuti mwina tizikhala ndi ndalama zoti zigwira ntchito za building resilience, osangoti zingakhala response yokha. Tili pati kuchokera 2023 zafika lero litachitamo zotani. So ndiyambira lamulo loyamba la kupanga create tumati the National Disaster Risk Management Committee. Yes. Committee imeneyi inapangidwa chabwino ndipo ndikubira mawiki angapapitawo amene anapangidwa appoint family committee muli ma officials kale ndiye muli anthu abwere 5 amene anapangidwa appoint by the highest office, the minister responsible. So zimene zinachitika anapangidwa contract kwa anthu sanavomera momwe mwake anthu sanavomera oti mwayiyo committee inapangidwa tikhamuona because mama kuna tipangeso gazeti tikhalipanga gazeti ndoda kakuzodziwika kapena zikanalikaye posaulula ndidikere tipangeka gazeti koma ndikudziwa osanakomerera komiti anapanga ndithu and soon the first week of January or second week tikazotokhala ndi committee meeting ndi committee imeneyi. So pamenepo atapanga progress yaku kwambiri izatheka. Issue ya the trust fund ndi issue yoti ndikamba pano inalinso ndi formation need for regulation, ndipo regulation imeneyi panopa is almost complete. Tonight ndi tunakumana ndi mafumu nationwide napanga ma consultations ma council ma stakeholders osiyana titatenga maganizo awo tinakapanga draft tinapita sunapanga invited ma national stakeholders mabunga amene international and local. We had a consultation meeting. After the consultation, we also inputted into making management to do the actual regulation draft and the post-public validation so that people managers take on time. So also event family. No family apart from the regulation the trust fund, also to banga regulation actors. Amina mugwera fomu naona kugwera ndo ziyajitika anavanga kugwera wina banga ivina banga ita proper coordination chibiri so ndo banga so regulation imene kupanga regulate imene anthu akuzuma mugwira ntchito pamene tagwira ndingo zikatemene cha kumaso ngati because valid preparation akumabanga zijana so sasa kupanga ma regulations ndithu alipanga so mwachitsanzo mwachipiro kwambiri committee mwaichula ija komanso tegeze thumba ila ndalama zimene kulimene nali liyankha bwanji mwina mafunso kapena zopechera zimene mwachitsanzo asinyo chief chamba afotokoza komanso maimewe ayankula tingalumikize bwanji kuti izizi zikhozokhala mayankho patsogolo pano kapena nthawi inaje kuzovuta zimene tikumana nazo panozi chifukwa kulipo kukhazikitsa thumba koma thumba lonso kokhala la anthu amwamba basi koma background ipo osaziona sizimatenga mfumu zimene zikuti zimatenga zimatheka ndithu koma matozipanga avoid choyambira nene kuti mmene tikulipangira thumba lathu ndiyambire mwina komiti tapangayi kusombana imene komiti kuti ithandizira bwanji mukomiti imene jamungayang'ana pamene alipo yamba tisadasindira lamulo imangoyang'ana za amboma amene akugwira ntchito inali komiti of PSS kupanga ziganizo chimene sintipano mulamulo imene kuti somatatenga maganizo as a private sector ayikidwa mu decision making tatenga azatu amene sali bomo mama kugwira ntchito losiyana mu disaster risk sector abweramo mu civil society abweramo mbele so taika pali committee imene izikali diversity ya think imene zikuendera that's advantage number 1 ndikabwera plan ya trust fund mugayangana kumene kuchokera ku 1991 act inali DPR disaster preparedness and relief act. The account itself was relief based and Madenga and Rama wanted from that foreseen where we believe the good was Makanga and the Munodimu Wadrian and Yambari a layer extent. But now looking at the frequency that Melagusinga respond. We need therefore to create a funding mechanism. Immediately address preparedness aspect. Ngatopanga mitigate immediately already risk. We can also come into Banga control, flood control structures. So the funding will be able to address these and running issues, and the beneficiaries in the Azat and two, don't devolve the functions to the councils. And in the direct trust fund, there will be a way which is being
we will see how best the council will also be accessing the funding. But the ultimate use of these resources, the ultimate use of these resources, that the councils. Chabwino. Mwina fusolile linyofanira kufusani ndionena kuti ngati dziko la Malawi tinasaina nawo mgwirizano chatipanira kuti Sendai Framework for Disaster Risk Reduction mu 2015 umene uli ndi ngodya 7 zofunikira kwambiri. Mwina zina mwa izo ndi reducing disaster mortality, njewesa chiwerengero cha anthu omwe kamba kangozi komwe dzidzidzi, komanso reducing damage to critical infrastructure. Tikangana kwathu kuno ku Malawi timafunika kuti tipanga mwina ma report osiyanasiyana kumapereka ma update. Mwina 1 minute yokha mungatifotokozere kuti ngati dziko la Malawi ukuona kuti Sendai Framework imene komanso masomphenya amene ngati dziko pofika 2030 tikwaniritsa kapena zikutivutabe chifukwa chido ekhayo ngakhala anali moderate chifukwa sanafike pa cycle kuno ku Malawi anampanga downgrade koma taona kuti anthu 13 ndi amene amwalira. Chimene chiwerengero chachikulu kwa basi sindizoti mwina inyo ngati adoti mukuyika ndondomeko zotani kuti mwina ngozi zogwa mwadzidzidzi zisamatenge anthu miyoyo yochuluka chonchi, komanso damage ya katundu taona nyumba amene zakhalira muyaya zambiri kuonongekanso. Mwina mungatifotokozere komotani. Yeah, nkhani ya implementation of the Sendai Framework were very much upbeat to will be able to reach the target. One, because the yet to be released or confirmed the policy. Bangaso kwambiri for center and also the Bangaso policy yatsoba. The policy annual which is almost at approval stage, the cabinet level, and that policy has also centered in Kumbalia the Sendai Framework, among other legal instruments and also local conditions. But also Makamba za Sendai Makamba za reducing mortality, and reducing mortality Sendai Makamba za issue of very warning. Are you able to warn people in time? And you can agree with me, Matthew, today. Medinali ni muyo nkani yo mauza za ngozi kati zimeze kuwera au zemegezazo zimeze kuwera ndi mediliba tama improve pambili. Wa ebo ba kupanga track cycle ndumauza ngubwa mlojuluka kubwera mpezi. Those things do za ngwera ya sababu ni investment yangu nimene boma ni mabana zaiga kuti azata mina banga monitor hazards amene akani matuzo kwa ni equipment wenelera. So imene ndi monse semene yangu ya ndipo kubya kuti mune kwa dabanda kumotenga mene ndi magawo ashido kuti kubwera chido aenda chonji tsigula kuti maybe the gadget would be much higher than what it is today. So to welcome my jefuso kumbali ya reducing mortality nchite kuchitika antakubasidwa kutenga oyenelera nthawi yabwino kuti apangeziganizo zabwino. Kumbali ya infrastructure is a very complex issue. Nyumba zimene khebela kweleja ya chido yaononga kwambiri nyumba za madenga pita nyumba zako ukayanga ndilije ni issue mene ndiya kuti ili ndi meaning ina kusema the poverty levels zimeze kana sana kuti akane kumanga zinthu zimene zikuzokhala resilient kuma forces ngalamanyaji. So to address this issue kuti mwene kupangana ya poverty standards zimene tikutsatira bwino. I'll go that direction. So the standards could be there. But now, one to meet the standard, there must be some cost implications. Yes. Which, if that family they come up with a family, so we must address it in the underlying issue. As a country, for to address these infrastructure damages. And the two, as government through the Department of Building and the Ministry of Lands, Tinabangwa was set a house construction guidelines. These are the guidelines that are guiding people. Or communities in terms of the Agamanga, I know Manga Bands. Come on, I was inside and done his minutes. Zugusatri, but as I said, the extent of adoption also depends on the cost implication. Capacity. But as government now, what we have done is to kubuera muna kumabona matamanga nyumba must have seen the private sector kubuera kumabezera ngokutiga or rapasa guidance sanga kumanga were able to come in and build a house for them. I can give examples. There's so many examples that we have done interventions. No, mafotokoza bwino kwambiri. Tikero bila ku break pompano. Mwina zata forestry alipo komanso timbe pamono zvikira kwanza to academy fundamental bweretsa pano kuti atatipatsa context ya zinthu zina zimene tokambirana pamudzi pano lero lino. Koma tisanapite mafano patseni mama maimere kuti maono maliza ndotani kuti mwina mukachoka pamene pabwere anthu ena uthenga mukakhale nawo kuboma
ndi otani oti mwina anthu agwire kuyankhulira amayi anzanu komanso anthu akumudzi amene mwina akukhuzidwa ndi nkhani zimene zangozo koma dzidzidzi komanso kusakazidwa kwa zachilengedwe. Zikomo kwambiri tokoze nene kuti kumanga watu memeneva kuli bwino kwambiri mango malizona kuti wakati vile zilipo mabefe azimasi tunafoge babe siti kufoga kakali chigero chata maive kwatu mbali yatu ndi ati ajamba tabangako manazari amitengo kodi kuli afumu asini amitawa kuli nazari asini asiyama kuli nazari akawanulya kuli nazari akowelo kuli nazari ndi afumu awuje antambo sikujani kodi zo ndi manazi mitengo imene yo tikubala kana mwenga kaya bado tikatani kodi tikazalaso mitengo mpiliho zechilengedwe ma dada wapo ndiye zilipo kuti chopezi kuti kakhala tikaza mitengo kodi amakawa ena odzala ena machusa kudakati samalira ndecho pezi kumuruma kuti kakhala kuti chopezo zilipo koma kuti komiti yatu ya mwezo tikatani kodi tikazali mitengo chabwera ndo thokozero kwa basi mai Mary Enoch chifukwa cha kufotokoza kwanu. Bambo Hastings Banda mkozokani mawamaliza otani. Zikomo kwambiri matches. Yes. Nthawi zambiri mwina timapanga dual match kwambiri ma challenges ngati dziko koma nthawi zinaso ndi bwino kumayang'ana kuti kodi ngati zinthu zimene tikuchita bwino ndi chani. So ndithokoze kwambiri anzathu aku disaster amene alongosolera zikuonesa kuti ngati boma ndondomeko zikuyikidwa zosiyana-siyana kuti mwina chiopsezo chichepe komanso intensity ikhale yocheperapo zikatikipera. Ndithokoze akati boma kuti bweresa kuti kumanisa kubweresa anthu osiyana-siyana kuti tikambirane nkhani imeneyi. Ifeyo ngati yaku Environmental Affairs Department tili pakatikiliki wokozanso zinthu zina mwa zina zimene zilipo mwachitsanzo tikupanga review environmental management policy. Ichichi ndi chikuza chifukwa choti tikuona kuti zinthu zikusintha and mwina ma policies ena they are very unharmonized, so tikufuna kuti tipange update kuti all the policies should be harmonized. Komanso mwina mongodusira kuti mukumbukira kuti tinakhazi kuli act ya sopano icha Environment Management Act zikukhuzana ndi kwambiri ndi nkhani za kusintha kwa nyengo komanso ngozi zokoma dzidzidzi. Pali pano ngati department act icha ikupangidwa implement tili ndi authority imene act inakhazikitsa pano pa the authority is there. MEPA, yes, Malawi Environment Protection Authority ilipo imene kupanga champion ma issues amene anazakamba koso ma issues woti ma assessment kuti kodi ngati for instance tikamasamusa anthu awena amange pata anthu awena apange banji chituko china chichonse chikamabwera kuli ma guidelines amene alipo ma environmental assessments amene amachitika kuti kuonesesa kuti zachilengedwe zitani zisamalike. Komanso mundi tsimikiza kuti posachedwa apa munayona MEPA ikupereka thumba lichalapadera linakhazikitsidwa limene imatolera ku makhanso. Ndi chimodzinso mwa zizindikiro zoti ngati boma pali njira zosiyana-siyana zimene zikuthandizira kuti at least they should build resilience ya anthu amene zikutigwera ngozi zokoma dzidzidzi komanso zotsatira zakusintha kwa nyengo. Mongothandizira ngati imene amakambira kuti sitikufuna kuti ndalama zizikhala ku Capitol Hill. Fund imene ichayo anayipereka ku councils, so making sure that the money, the resources are trickled down to the communities. Posachedwa posa munayona Environmental Affairs Department ikupereka ndalama ku councils kudzera mu project chakunena kuti Life AR apereka ku councils angapo kuonesesa kuti ma resources amene ngati dziko ngati boma tikuwapeza mothandizana ndi anzathu ma development partners azipita background chabwino zikomo kwambiri. Komanso ndikhuti ndangoti mupanga lamulo latsopano la climate change bill tikumva zimene zili kutondolomeko. Komanso tikumva kuti mukonza kafukufuku amene atalonetsera kuti zachilengedwe zathu zili pati national state of the environment report. Yes. Chifukwa yomaliza inachitika 2010 chokera nthawi lodzafika apo sitikudziwa kwenikweni kuti kodi tili pati. Chabwino amene ndi Bambo Hastings Banda tikhaye tubwera posachedwa apa chonde khani komwepo zikomo kwambiri.
It's about time. Do not forget that on March 11th, climate change. It's about time. takulandiraniso pano pa Times tithokoze amene mukuonera tindizo kambirana zapadera zimene akutipatsira ndi a Kadecom kudzera ku ntchito imene akugwira maboma Balaka, Machinga komanso Chikwawa. Ndiyeno nkhani tikuyang'ana kwambiri amene malamulo athu kuzaniza chilengedwe komanso nkhani za ngozi komwe zizakugwirira ntchito, koma tazama kwambiri pa ma case studies a maboma amene atatu, Chikala Hills chaku Machinga uko, tikuyang'ana nkhani za chaku Lower Shire uko Bangula komanso Balaka Kwangabo makamaka komanso Balaka. Ndiyeno nkhani zakambidwa zambiri amene matsatira koma ngati mwangoti joina so kumene takulandirani pali nkhani zopatsa chidwi basi. So panopa kwabweranso bambo Joe Mbang'ombe amene ndi mkulu amene amaona zokhwimitsa chitetezo cha nkhalango mbali ya kumwera kuno, komanso iwo asali okha tabweranso ndi bambo Aaron Kandiwo Mtaya amene amagwiranso ntchito ku Kadecom. Choyamba ndapatse mpata bambo Aaron kuti mutatifotokozera 1 minute chabe kapena 2 minutes context ya zimene tikambirana pano, afuma afotokoza, maimere afotokoza, iniyo ngati mabugo mwesi ya boma mukuchitapo chani komanso zikukhudzani bwanji kuti muzichirika chomwechi? Zimu kwambiri monga mmene anafotokozera fomu komanso amaimere ife Kadecom tikugwira ntchito ku Machinga ku Chikwawa ndi Balaka, ndipo kumeneku ku Machinga tikuyikaso scheme imene ili kuphika mwaili. So kupanga wathu kwa ntchito imeneyi tinadzaona ndi imene kulili kuti mwinanso scheme imeneyi singalimbe ndi imene kwaonongekera kuphika. Ndi imene tinadzamba kuzokambirana ndi anzathu akuboma momwe apa khonsolo ya Machinga komanso ngakhale anthu onse amene ali okhudzidwa. Ndiye tikudziwa kunena kuti cholinga chachikulu cha project imeneyi nkuti munthu wakudera kapena wakumudzi akhale olimba, akhale odzimira pa yekha, zikamatha zaka 5 za project azakhale kuti ngodzimira pa yekha, komanso kuti zizitheke ndi pali ma intervention osiyanasiyana kuphatikizapo zimene tikambapo za ulimisi. Ndiye polingalira kunena kuti munthu takafika todzimira pa yekha pamakhala zambiri, tidaonanso kuti nkwabwino kuti dera limene anthu apindule makamaka amene akupangana ku scheme imeneyi tikuyenera kuti tiyang'anirenso pa zimene zikuchitika kuphiri kucha. Ndiye tikhozonenapo kunena kuti meetings amene takhala nawo mbuyomu zambiribe zimakhala kuti pakuoneka magaps, chifukwa kuti ena makhala kuti akusira zawo, ena kusira zawo, ena kusira zawo. Ananenaponso ena akewo kunena kuti nthawi imeneyoyo akumati anthu akagwira mwina akapita nawo ku khoti kumene kuja akumangobwera mwina the following day kunatha kuzana kuti pali gapo. So timayang'aniranso kuti ndi malamulo amene tili nawowa kuti akagwira ntchito liti. Tikukamati pali gapo mjankhulo chanji chimenecho? Tikambaka kuti pali gapo kunatha kuti tumati tikayiyamba ntchito yomakathera pa njira ngati ukamaso tuli pale malamulo amene akatambasoliriro ku khoti. Munthu akagwidwa timembekeza kuti tione kuti uyuyu wala wayo amchika chani. Koma kwa anthu ambiri amene akumagwidwa kuzino ngati izizi osati chabe za makala zokhazi, komanso tukamba kumene kuja kuti anthu mmene muchatsakula mu minda mpiri meneko mmene mwanthu tukamba panopa ndi kuti kucheka mataba koma kuchika magali moto amataba kumene kuja
mmene kama pano kwatseguka ndi kuti kwatseguka kwambiri chifukwa kuti anthu akhazikika manyumba apatsana maufumu mmene mpaka na ufumu apatsana maufumu mbiri ndikutanthauza kuti pali kutayirira so anthu akagwira oterewa akagwira galimoto apatsa nzathu kuti awa adachita naoni amapeza kuti the following day abweraso kumazi kupshiza na anthu sopano kulira kucha timafati fotokozere kuti anthu ambiri amene akuchita ntchito iyi sawu kumachingayi anachoka madera osiyanasiyana ndikubwera ndikudzamanga mpiri muja koma sangangobwera amafikira pena pake penanso mafumu ndi amene amalandira afumu munenapo monani kuti peti mafumu ling'ono peti malandira anthu amenewo chifanso penanso alipo tu mafumu enaso namene amalandiranso anthu waso nkumasungaso zidaso kumasunga makala amene aja anthu aja mabweredwa amabwera motero amabwera ngati mabanja amapeza kaye mbeta mudzi muja kuyang'ana pali nzimayi apo ndi akhale ngati akufusa banja ndipo ti azimayi ndi kuvuta kwa mabanja ndi maumphawi atowa tamata bati bamutapeza ndi amene wawo tsono mfumu aja amaziziwo zitayambika kale ukwatiwo kuyamba chama 3 nthawi zinoyamba kugona usiku pamene amachoka tsono kupita kuti kupiri amfumu akamazindikira kuti phiri likuta chigamulo che ukwati asiya akalowera kwina amalowa mmuzimu koma azimayi chifukwa cha mabanja amanamizira kuti tufuna banja ndi amalowa olowera ndi kumeneko basi so bambo Aaron ngati kumva ndi bwino makamba zithu ziwiri anthuwa akuma ndi mafuta kusintha kwa nyengo mwabwezera sikimu imafuna madzi koma madzi ali pa chiopsezo fachonera kuti mitengonso imene imathandizira kusunga mitsinje yathuyo yatani kodi yachokako komanso zione kuti anthu osakuchoka kolero yakone kuti akukhazikikabe so mwindi nkhawa kuti kodi tingathetse bwanji vutoli kuti anthu atathamangitse malamulo agwire ntchito koma lamulo sili kutani kodi silugwira ntchito awali nchudindo bambo John Bangombe head of what law enforcement simunatero kodi nanga ndi momwe nkhani ukhangati tafikano kwa inu kuti fotokozere ngati anthambi ya zankhalango sindikudzoti nkhawa zimenezi mukuzithetsa motani nthawi tinayochepa koma ndikhupa ti mufotokoza mitu ikuluikulu yofunikira tisanachoke pano zikomo kwambiri bambo Malata ndizoonadi ife ngati a forestry department tili ndi ndondomeko zathu zimene zidayikidwa zothandizira kunena kuti chilengedwe chathu chibwerere. Pali ndondomeko zingapo mwachitsanzo ndondomeko yamba tikhoza kunena kuti tili ndi National Forest Landscape Restoration strategy. Strategy imeneyi imatithandizira kwambiri kunena kuti malo ena aliwonse amene adawonongeka malo ngati amenewo akufunika kuti tibwezeretse zachilengedwe, tibwezeretse nthaka komanso mitengo kumene 4.5 million hectares wafika 2030 situmatero kodi nkhaneke ndimene yeah it's like that born challenge yeah it's a great challenge komabe ngati akunduna kwa za kona za nkhalango tikuyesetsa and chinanso chimene tikulimbikitsa kwambiri ndikulimbikitsa kunena kuti mphukira malo moti tidzale mitengo tikungolimbikitsa kunena kuti mitengo imene ilipo kale tizilimbikitsa kuisamala kuti ibwererenso kuti nkhalango yathu ikhoza kubwerera mofulumira. Tikabwera ngati mbali yo teteza ngati azathu amakala tindi ndondomeko imene timanena kuti Charcoal strategy. Ndondomeko imene ikutipatsa mphamvu kunena kuti anthu tikhoza kuwapatsa mwayi onena kuti ngati ali ndi nkhalango zawo zoyenerera akhoza kumaotcha makala. Komano anthu ambiri mdziko lino alibe nkhalango zoti zoyenerera zoti akhoza kuotcha makala. Kotero kuti ngati tili ndi cooperative imodzi ku Chikwawa imene timati Phata cooperative imene ikutha kuotcha makala ndi kumagulitsa. Mutati muonetsetse mdziko lathu linolo almost 97% anthu amagwiritsa ntchito makala amene amachokera ku unsustainable source. Most of the makala amene amapezeka m'misika mwathumu ndionena kuti amangopezeka komano makala amene wawa ndionena kuti akupangidwa njira zosalongosoka. Ndeno ife ngati a forest tikuyesetsa ndithu kunena kuti at least anthu atamapeza makala okhawo amene akupangidwa njira yolongosoka. Komanso tikulimbikitsa kupanga zinthu ngati
ma briquettes zimene ziso ndi zina zimene tikuthandizira ndithu kunena kuti ngati alternative sources of energy. Kungonjezeranso apo tikulimbikitsanso kwambiri za kugwiritsa ntchito liquid gas, tugwiritsanso ntchito kwambiri gas kuti mwina mwake anthu akozanso kukhala ndi mwayi omagwiritsa ntchito zimenezi popewa kugwiritsa ntchito makala. Chabwino, tikhetu kumaliza na nthawi ndimene atithera, komano mwina nkhani za kuchikala zakambidwa zija mukankhe motani mwachidwe kwambiri kuti muchitapo chani kuti mwina anthu ali kumene kuti asamuke komanso malamulo atsatidwe komanso ndakamangidwa nkhani zifika kumapeto mwachidwe kwambiri. Tili ndi section yathu ya law enforcement imene timalimbikira kwambiri kulimbikitsa ma patrols kuzungulira malo otetezeka. Komano china chimene chimativutirako pang'ono ndi kupereweredwa mwachitsanzo kunena kuti low funding. Timapezeka kunena kuti mwina tili tupereweredwako pang'ono mbali ya za ndalama, komanso on the ground ndife ocheperako kuyerekeza ndi anthu amene akuwononga. Kotero kuti sizimafunika kungosira a forestry okha ntchito imeneyi. Ntchito imeneyi imafunika kuti pakhale mgwirizano pafupifupi Malawi wina aliyense atengepo mbali, chifukwa nkhalangozi zidakhazikitsidwa kuti zithandize Malawi wina aliyense. Katangaleso koma alipo. Nkhani ya katangale sitinganene kuti kulibe, kati ya katangale ilipo ndithu. Komano munthu amene akapezeka kuti wagwidwa kuti amachita katangale, ifeyo ngati anthambi ya za nkhalango munthu ameneyi amalandira chilango choyenerera. Chabwino. Ndithokoze kwa basi chifukwa cha kufotokoza kwanu. Ndangopatsa mfumu kuti anene maomaliza kena kuti tseke. Zikomo kwambiri. Mwachidwe kwambiri. Thokoza kali komundi poti bweresa kunoko. Ile nkhani mwasanga imene ndikuiona apa kuti mgwirizano kulibe. And we face serious pankhani imene iyo. Chifukwa kuchokera lachinayi kuchokera paliwondepo makala mango senza na chonchi zinjinga on the way malone block kumango dusa a police kumampenya sisi kuyenda. So pano mapatro akula wa machita tuone kuti kodi kupiriku makala kuchokera kumene kuko kuti chikuchitisa ndichani ndiye akulu amalimbana ndi kumunsi malomoti apite kupira akaone chimene chikuchitisa kuti makala zisika. Chifukwa kulimbana ndi mapatro muzi muno sikuti tapeza ansala yeniyeni koma kupita kumeneko kuntundako zili ngati mazi akuchokera kuntunda kudika ngogwa mvula amada kumusi kuno ndi anthu amaziwa kunena kuti kuntunda kwa mvula eti koma somo apa tikungolimbana izi zimene akanachita anzatu mkungu atenga anthu amphamvu kupita kupiri kuja nkumaka yarula kumene kuja nkumaka gwira kumene kuja zikanakhala bwino. Pano ndikunena pano lingoniro kuta sikemwa kumanga anzatuwa kuta ikala yopanda chiro chifukwa mitengo yonse ya teratu mazi akamachoka kuja akukwirira nsinje uja. So pano nsinje poyamba unali nsinje koma lero pano ndikunena pano sisi kuyenda ndiye kandiona kuti kodi zimateka bwaji malodi block wa polisi alipo au ya forest alipo koma makala kumango dusa makala chikuchitika nchani. Fosotu limenelo la mphamvu lofunikira ndikupoti adindo agonera komanso na Malawi mwadzimvera nokha a forest pano a polisi amba ndifusolera kuti tidziliyankha pang'ono komanso mupita kwa nthawi ndikupoti tidzapeza mpata kuti tidzakambirane bwinobwino. A polisi tinayitana koma ananena kuti sakwanitsa atangwanika pang'ono koma tithokoze chifukwa cha kubwera kwanu makosana nonse bambo Kandiwo bambo Peter Chimangeni thokozeso mfumu komanso ambangombera thokoza kwa basi tiyamikenso amayi Mera anali pano komanso bambo Hastings Banda. Zokambirana azi anatikonzera ndi Cadecom kudzera kuntchito cha Advocacy for Improved Livelihood Resilience and Sustainable Development in Malawi ndi ndalama zochokera ku Irish Aid kudzeranso ku Troka. Ine ndi Matthews Malata kufikiranso tsiku lina tingoti zabwino zonse, Christmas yabwino komanso chaka chopambana chamtendere. Zikomo kwambiri. It's about time. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Banda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo mmasaganiza za chalichizi mwina nzitsamba kapena mwina ndi
ma covenants